deprisa, Freeman. No puedo mantenerlo abierto todo el día. Viene otro. Energía restablecida al 85%.